Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi langpon sinang. Karbi Anglong along pijir vijir pen chenglok prekjam havar along semi angtan pen kevang kebi kechis atum aron re pen kedo thip atum aphan ketharle ponji aphan non kevangji Vosik niphai hini arni ponsi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen puthot chingki chingvai ponthupo. Karbi Serang Thom Amei ningkan sek ameipi Chiti niphai 26 lapen 27 nini apharman mesen pen pachun pon thekji aphan tirikam amei keseng pon. APHLC, HSDF lapen Congress arat pen bang 700 sose arat atum methang methang aparty pen che-o si BJP along kachepokdun. Karbi Rong Asar Amei atum pen ingdeng nerkep Annual Conference mesen pen pachun pon. Tengkralangso pen Borthoiso Rongni arat atum chingrumsi hidi along sai chotiki aphan dorphlup alang kelongji aphan chekarli pon. Khatkhati along dangthrok atruck lapen ihum isuti arik tangrak pen kachetong ajok banghini apran kedam. Non birta puthot angton pen langpon sinang. Aru niphai 30 arni Karbi Anglong pijir vijir pen chenglok kaprek prek ahavar along semi angtan pen kevang kebi kechis atum aron re pen kedo thip aphan ketharle pon nangji pu kachesong cheroktok Karbi arat atum pen semi pherangke amei kani pon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kaningje pon ateng ke Karbi Anglong pijir vijir pen chenglok kaprek prek ahavar along semi angtan pen kevang aron re pen kedo thip atum aphan ketharle pon nangji pu pen ajok pensi Karbi arat atum pen semi party dhorom song alam chepupe pin pensi erset prungset pen nangchesong ponlo. Labangso kachesong pon along pen semi raikom saiki atum hile amu kepangjar ajok pensi inut abangphu abangke apran dam nanglo. Lapen penang an atum hile amu keru pen ajok pensi keso pangji nang ta dolo. Lapen labangso keso pangji atum aphan semi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen pini arni anta thangnat kerap pajir pon thekthelang. Bonta labangso kachesong malomso aphan kangton pon nangkok labangke MLA kilik nanglerok ajok pensi malomso aphan ington pon nangkoklo. Lapen ke Assam Gov atum pen semi kedamtang arni semi labangso aputhak ke chingki chingvai pon-etlo. MLA kilik jutdet pen aphi lote ketharle saideng pon pusi lamchak chipi ponlo. Bonta pini arni anta labangso asai abang pachun pon thekthedetlo. Lasi labangso aputhak semi puthot chingki chingvai thu nangji pu pen ajok pensi kedamtang arni semi Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke DC atum aphan ta pinpur alo pajir damlo. Labangso pinpur alo pajir dam ateng pensi non kevangji Vosik niphai hini arni abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi chingki chingvai pede ponpo. Lasi labangso chingki chingvai along pen semi Karbi Anglong arat atum ke-ongdung atum chetongdun petji aphan ta pachini ponlo. Lapen labangso chingki chingvai along semi kepaledun un-edet arat atum an semi social media pen bidi suri kepidunji aphansi rat asai klembang pu Litson Rongphar pen choningri pon. Ari ini tame eviction abang klemvekpo pu halaso ning kethe pen abangsi ilitum abang konane konane abangke apor ta kipilo lapen konane abang kachipi, ining chepaningding lapen anpar abang tame manpeng kipi asonsi itum abang kepaklang pon. Tame non abangke sorkar ingnidet pen aphi pen kangni sorkar kangni kecheng pen arni pen abangke kechengsi keklem nangji abangke ladak abangke eviction keklem nangji athe non Karbi Anglong arat angkangpi atok ano kedo Karbi arat atum ta la hem ketong laso abang komantulo katheklongpo, hem kiphri komantulo katheklongpo, biri kangkai mantu pen katheklongpo, ladak la kulat kapachingkir mantu pen katheklongpo, halaso aphansi Karbi Anglong arat atok ano atum ke inghong tonglo cholang tonglo. Same non abangke konane konane abangke election damtanglo, konane abangke katini lapen kapangkri ason theklong rong. Lasi arnisi hedong non pu Ingleng kehai tame ningje-iklo. Niphai 20 arni nelitum ahin pen isi lo pajir-iklo labangke 30 May 20 jasemet tang nikep apor pi-iklo, 30 May angbong jongsi ilitum aphan thangnat ta nangchingki nangchethan lapen keklem kedam kapachun ponji aphan jongsi nelitum dak kachesong abitung lapen anparta Karbi Anglong arat aphan jongsi labangso alam klar chethan dak de amutpi abangke non dak ilitum la non longle phelang apharman kachesong abitung lake nelitum det kali, ladak kachesong lake Karbi Anglong angkangpi arat atumsi kachesonglo, Karbi Anglong arat atum do-an atumsi patirpilo, Karbi Anglong arat atum do-ansi asiang tong chepadosi pini state government tame pini ephan arju nangkoklo, pini central government tame arju nangkoklo, pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari labangso sorkar atum tame arju nangkoklo. Halason thotsi niphai 30 mate labangso chiklo May 30 angbong jongsi Karbi Anglong arat aphan council kachari atum ahin pen jongsi keklem kedam kapachunji kapachokji kapaplengji aphan jongsi thangnat ta lamthe kachepaklang kachingvaiji, rat pen kachingki kachethan kachingvaiji aphan jongsi thangnat ta la kengkam kedengpon mate kamathapon kachesikpon jongsi avedet pulo pulote pen pulotangte niphai 30 aphi abangke kachesong abangke chengthippo pusi itum abang lamthe paklanglo. Halason thotsi Atumi si nelitum abang order longlo, order kelong abangke non niphai hini arni si mate 2nd June, mate penapdik isi si Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ahin pen Karbi Anglong arat aphan jasemet pet nelitum, ilitum kachesong, ilitum non abitung, lapen anpar tame Karbi Anglong arat do-an aphan tame keklem kedamji konat pen lo keklempo ke, koson lo keklempo ke, komantu lo keklempo ke, halaso abangke alanglitum ahin pen election date pen aphi puthot halabangso keklem kapaplengji aphan. Non jasemet pet kedamtang po election aphrang phrang kachingvai lapen lamchak nangchipi ateng pulo tangte PGR along ke case dokok pulo tame case abang jutkoklo, ta hadak abang biri kangkai aphan abangke latum tender abang call-etlo, tender call pen work order tame pi-etlo, lapen apar tame kai ke PGR lapen VGR abang pachirapdong. Non abangke PGR abang kaprek lapen VGR abangke eviction klempo, Volongkom Aji along tame eviction klemphitpo, Phelangpi Girls School along tame eviction klempo, Phelangpi Forest Land along tame eviction klempo, Borlangpher Soil Conservation, Borlangpher MP, sorry, ME, LP lapen High School along tame eviction klempo, Dudu Colony klempo, Bokajan tame klempo, Silonijan Market Area klempo, Hawaipur Bazar klempo, Lamsakhang Tribal Welfare Cooperative Farming Society land along klempo, lapen Rongnihang along klempo, lasonsi longkre throksi adim abangke eviction abangke klemponpo pu abangsi ahokpet ke cheparaiponpo tame non abang itum theklonglelang. Kedamtang apor hadak la Phelangpi Girls School along tame eviction keklem aphan angton ketok kedun hormu hortar sikdang erap kitmat arnisi bedang bong abang cancel thudet mate labangke postpone detsi puthot thu klemthuji pusi putan non keklem abang theklonglelang. Halaso apor abangke Prime Minister program dokok pulo, police force ave lapen police force ave pusi eviction abang klem un-edetji pu ajoine pusi halaso abangke cancel thudetlo mane postpone thudet pu alamsi alangtum dak secretary mate council kangni akehoi atum ahin pen lam klar abang tiklo lasi. Non abangke niphai hini arni ilitum chingvaipo, niphai hini kachingvai along abangke lake nelitum dak abitung abangke nelitum dak ne asi angtong kedo nangji kali. Karbi Anglong along lakh pho a-Karbi atum ke nanglitum tame kachingvai aklam along dak Karbi Diphu si kachingvai apot nanglitum tame kali Diphu vang-iknoi, ba kali pulote nanglitum East West Karbi Anglong ahavar tin, alongri tin, ahithi tin, arong tin, arup tin, alongri tin along tame nanglitum nangli hem tikup pen tame nangli se abang chepado-iknoi. La non niphai hini kachingvai arni kopima keklem, kopima kacheparai, kopima kachingvai abangke halaso abang keklem kapachokponji aphan halaso abangke kachingvai ateng pen non tongsekot jongsi klemkle pulote Karbi Anglong arat thurpaksi kachesong abangke chengchupitpo pu lake hala abangke nelitum ke ningjepo tame Karbi Anglong arat atum do-an atum tame kachingvai aklam along kevang un atum, pa kevang un-e atum tame nanglitum hem tikup pen, nanglitum karchap achatai pen, nanglitum kedo adim aklong pen tame nanglitum nangli se abang chepado-iknoi. Lapen laso kachingvai hang chingvai jongjong, chingki jongjong kalisi kosonsi kapapleng kapachokji ma pu labangso kekorhet ketonghet lapen ke-ot pring halabangso alamthe abangsi ma nangpo abangke Karbi Anglong atok ano kedo-an Karbi atum an aphan abangke anuttin along ta arpu abangke doreplo pusi anu. West Karbi Anglong Dongkamukam Karbi Hemtun along Aru niphai thomkep arni Karbi Ser Hongthom Amei, Longri Kreni Sar Habe Amei, Karbi Honghari Amei atum chelangsi Karbi Ser Hongthom Amei ningkan isi ameipi pamanponji aphan tirikam amei kesengpon. Karbi Ser Hongthom Amei ningkan isi ameipi semi aningkanvang semi pedoponbom vangbom ason thakthaksi penang lethot semi Karbi Ser Hongthom Amei ningkan isi ameipi non kevangji Chiti achiklo niphai ingkoi ra throk pen ingkoi ra throksi nini apharmansi pathikponlo. Lapen adim labangke Dongkamukam Waisong Stadium Open Hall alongsi adim semi pathikpontanglo. Karbi Ser Hongthom Amei ningkan isi ameipi penang 2026 apharman mesen me-et pen pamanpon thekji aphan labangke Longri Kreni Sar Habe Amei lapen ke Karbi Honghari Amei atum aphansi cherap chetudunpo pusi pachiniponlo. Karbi Ser Hongthom Amei ningkan isi ameipi kepamanponji aphan kadokave Karbi Anglong arat lapen ke rong asar kedo-an atum an semi kechetongdunpetji aphansi meipi alir alon along kepidunji aphansi Karbi Ser Hongthom Amei atum pen choningri pedopon. Jaimek along Karbi Ser Hongthom Amei ameiphu Monsing Milik, Amri Borli, Mensing Teron, Karbi Ser Hongthom Amei akonchunbang Rupsing Ingti Kathar, dun ameiphu Seng Rongpi, Semsing Inghi, Habe LKSHA akonchunbang Himari Engleng, KH Karbi Honghari Amei Working President Chandra Sing Kro, KHA bidisar Borsing Terang, Jogendra Engleng Habe, Longri asar Rajen Kathar, manpeng kedo Longri Habe, Bortement, Borgaonbura lapen ke rong asar atum ra chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Kardom pajirlo, Karbi Anglong la media kelang korte ingjir atum aphan, lapen kethe ding atum aphan, lasi nelitum pini pisi nanglitum aphan nangchohang ma, lake nelitum kenangsot ke la nelitum pini kachingvai alamthe, Karbi asai Rongthom lapen longri 12 Joint Extended kedo, labangke nelitum non kevangji Chiti achiklo tarik 26 lapen 27, nelitum ningkan isi ameipi Karbi asai Rongthom Amei kedoji aphansi chingvai, akaprek alamthe ke ave. Lasi nelitum non kevangji la 2026, la Chiti achiklo 26 lapen 27 ladak Dongkamukam Waisong Pathu Aklam alongsi nelitum pini adim lapen arni hotpon-iklo. Lasi laso ateng pensi kadokave Karbi Anglong nihang nirang nirep nitur kedo do-an aser korte atum aphanta pini laso media hoi pen pachinilo. Lasi pini nelitum kacherai ponlo, lahelo. Lasi ladak Dongkamukam alongsi nelitum ningkan isi ameipi doponpo pusi nelitum pini lamrai dengponlo. Lasi kadokave aser korte atum ta rong asar do-an lapen habe do-an haren do-an ta nangcherap nangchetudunji aphansi nelitum Karbi asai Rongthom lapen longri 12 ahin pen choningri ponlo. Cherap tutu ponlo. Karbi Anglong along kedamtang MLA kilik ahut sitame Longpho LAC along sitame BJP atumsi kilik sitame chephai pon-etlo. Lapen MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kejapon Team Karbi Anglong atum sitame Karbi Anglong angkang along kachingthur asai muk keklem pon thek pon longsi Karbi Anglong arat atum kaprek prek aparty pen chu-osi BJP along sitame chepokdun bomlo. Lasonsi Arun niphai 30 arni sitame Diphu Langkung Habe Memorial Town Hall along sitame APHLC, HSDF lapen Congress aparty pen bang 700 susi arat atum BJP along chepokdun. Laso BJP kangdang amei along sitame alohi aman pen MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Niso Terangpi, EMs, MAC lapen ke BJP aphan kekroi arat atum chetongdun. Assam Assembly kilik jutdet pen aphi abangke BJP atum mass joining ajai mek kedeng pon pini pen phongthom an do-etlo. Lapen kevang selang arni abangke MAC constituency along pen sitame BJP mass joining sitame dopon bomji. BJP along ke akimi aban, BJP along ke akimi aban chipupe Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan sitame BJP along ke dengpon etji. Lapen BJP along ke mane aphan ke boycott ji, kephlungji pu alam si ave, klempon dam rapet pu pusi MLA Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ningjepon. Pon laso asai angdeng mass joining a-program, assembly election jutdet pen non pen betai kethom lo kedeng karcho laso asai angdeng. Pini APHLC, HSDF lapen ke Congress angrumpet pen 771 abangphu bangphi atum aphan pini dengponlo, BJP a-party along latum chepa-okdunlo. Lasi akaprek asai angdeng kali District General Secretary Congress, Youth Congress General Secretary latum ta nangdun-etlo. Lapen ke ke-ongdung aphai abangke APHLC pensi pini vanglo. Lasi pangrumpet pen 771 abangphu bangphi atum aphan pini kedeng karcho dolo. Lapen ke nelitum ingtonte the Karbi Anglong arat atum aphan anuttin aphan ta nelitum ke boycott a-system ave. Je mane aphan ke pon nangne, pon nangne, laphan ke expel nangji, laphan ke pine dak pen party pen kephlung nangji pu alam ke kadokave penta Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan ke, kedo barim atum aphan an ke dak ke ning aklong pensi dengponpo lapen ke dengponji asai dopiklang. Along tin a-constituency tame non nangtum theklongpo, nithom diti padak longte dak bang 1000, bang 2000 ason kejoin asai angdeng nangtum theklongpo. Kachingki kechingki thailo, je adim lapen arni abang hokpon pelak, lasi kevangji arni ke la constituency tame che-oijap che-oijapsi nangtum theklongpon. Karbi Rong Asar Amei atum pen patirpi ponsi ingdeng 8 Karbi Rong Asar Amei Arun niphai 28 lapen ke Arun niphai 30 nini apharman Annual Conference Dillai Khorsing Terang Memorial Mini Stadium mate pathu aklam along pensi bangso amei sitame pado ponlo. Karbi Anglong rong asar kedo-an atum ta chetongdunpetsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lamthe kejai pon ateng ke Traditional Village Development Council ta pachun ponpo pusi bangso amei along sitame lam jai pon. Bangso amei along sitame kachetongdun alohi aman pen MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, EMs, MAC kedo-an atum ta chetongdunpetsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Manja pen Sarlongki Bey, Karbi Longri Abirta. Tengkralangso lapen Borthoiso Rongni arat atum aningkanvang sitame chingrumsi hidi along sai keklem ahut langdor phum nangji pu pen ajok pensi se akli ponsi Arnam aphan hirjume chohang pon. Lapuson thakthaksi penang lethot sitame Aru niphai 30 arni sitame 2026 apharman hidi along sai keklem along sitame rat atum hidi along langdor pum nangji pu pen ajok pensi se arni ponthu. Chethok chijir ponsi Arnam amen labangke Pithang Sarpo, Pithang Sarpo Arnam, Sai Pithang, Mai Pithang Arnam, lapen ke Vekhelor Chekhelor Arnam aphan sitame thokjir ponsi hirjume chohang ponlo. Se karkli pon along sitame vomut vokant lapen ke hanve angthin an sitame mesen me-et pusi kurusar atum pen pachini pon. Labangso se karkli pon along pen sitame komane jongjung kali lake moning pen ke labangso se karkli pon along abangke phrekjam arong arat atum pen sitame kacherap chetodun asonte mesenji puta pachini ponthu. Bangso ajaimek mesen me-et pen kepachun ponji aphan sitame Guwahati Karbi Hemtun Manager Robert Timung, Borthoiso lapen ke Tengkralangso rong asar kedo-an atum aphan committee atum pen sitame kechoro pajir pon. Jaimek along kurusar Kangbura Terang, abarim Turuni Harmon Teron, rong asar Mindar Kramsa, rong asar Songsar Ronghang, sai pachun abang Bimol Bey lapen rong arat atum chetongdun pensi labangso jaimek mesen pen pachun pon. Bortholso pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Chot kali, hako penta arklibom. Jongsi monit monor atum kheti miti kapiklo anta arve ave inghun ave te piklo thekthe, sok chu-e thekthe, sang chu-e thekthe. Angbeng ke marat mareng anta hakir kang-it, hakor kang-it, adu kedo ala kedo, lasi hakir anta hakor anta hakir kang-et, hakor kang-et, bi kang-et, hai kang-et, ajoksi kheti anta miti anta kheti meme, miti meme si netum ke aningkanvang ta kacharkli pon pido. Nangchirung abang dote, gute alongri pen le nangchirungdun abang do setame. Lano ke gute alongri pen nangchirungdun abang ave si nelitum la ning kacheton, ingthin kacheton. Lam kachechor, ki kachechor, ansi chirung vongvong pen choklem vongvong chot. Mo aphrang aphrang aningkan jongsi labangso akam pithedung nang klem nang, pithedung pen klem nang pu matha do pute, moning moning pege alongri tin, ahavar tin maseta chirung cherek ta nangbatdun, nangrapdun seta hinone. Athema arve puke ne hidi piyang vong, haso hidi piyang vong puke thekthelo. Adang the bi pensi aku ajat ave akhong avelo, adang pensi itum arve piyang yang lasi pitang athan, pitang athan, sai pitang, mai pitang do. Vai kholor, che kholor, netum aningkanvang ta karkli, kapiju pon pado. Lasi moning moning ke ansose kapithe ponji aphan netum ta bor-i ponji. Non ason ke netum jakong kave. Ekdom alon chepisak nang puta havar pen longri pen le nangcherapdun asonte ansose itum ahavar itum alongri ta inghun arve matha jokloji hako pensi keklem pon ase pinak. Neli men ke Kamura Terang pu. Kamura Terang. Kamura Terang. Pini, Deuri. Chethok chijil pon Deuri lo ke? Deuri. Oi, bang rat nangpu Deuri ta. Kopi pi arnam ansi pini chethok chijil ponlo? Te la huni riso aphan ta alom nangkoklo. La isi ke kokthat athan lo. Lapen hala pu abang ke inghun arve kepha vek abang lo, Chonghu. Bang pulo chingnek soi alam lo, se Chonghu pusi pu. Seta Bikhalor pusi pu. Lasi inghun arve kepha vek binong ke hala helo. Bikhaloi. Khaloi pu. Khaloi. Lasi Khalor. Lapen inghun koson dak chethok chijil koson mesen me-et? Kethok kejir ke non ilitum rat ta thekbronglo. Hanve ta melo, aphu ta kapari thulang. Lapen hala sai petang abang inghun arve kepha vek abang ta amoi rakam ta melo. Lapen par-i sarlo, dok veda thekbronglo. Hala Chonghu, vui chor kethar abang ta me-etlo. Lapen bi angthin abang ason? Bi angthin abang ta ang ang kekhang pakka, lapen inghun arve doji, lapen inghun arve do chor kali, choklem chodam kethek atum an seta, kheti miti ta dingrar de pusi. Kati Police Station keparlo pon National Highway 39 arai parking angkang Sarkar Complex along ihum dak NL 07 AA 4921 abang aphi kepachirui ahut ihum scooty AS 05 J 5265 Khatkhati pen Bokajan anat kedam bom ahut labangso truck aphan chetongdun derlo. Kachetong hirkang tangrak ajok pensi scooty kevek lapen ke kachethapdun banghini sitame arhing tangrak pen arhing husolo. banghini aphan sitame tongsekot pensi kelangponji aphan Kherketi Assam Multi Special Hospital along ansi si kelangji aphan ponlo. Bonta kopai kelangno ajok pensi banghini sitame apran damjuilo. Apran kedamjui atum karlitang Sanju Sirung, arta 22, lapen ke karlitang Ganesh Hazarika, arta 17, banghini sitame Kherketi asor pusi pangthekponlo. Kherketi raikom saiki atum pen labangso birta longsi tongsekot pen adim aklong an pledun pensi cheparidengponsi sai arong ateng pen klemponlo. Pini abirta abangke la-ansi kangtonpon-iklo, lasi dome thame kardom.